lamsogo, hai norok no chini ni mangpili o chung tabuk hai kheno Monu railway station o norok no chung tara sida phunuk na, thani bo chung norok no phunuk kha. Tini chung oro phai sokphaijak Monu thik railway station o main point o bacha phaijak, norok hai kheno thani bo chung norok no mangpili nugwi mankha na je tini ni strike 12 hours ni bagwi dakjakmani, hakhe ba 12 hours bai bon dakjakmani, phiya ba tabuk ni je norok chini o mangpili o nugwi mankha na je bwskango norok no ang phunuknai. Tangwi tini je bubagra ni twi tongma hai khe Tipra Motha ni twi tongma kaisa strike dakjakmani 12 hours tangwi manijak ya wngna nangkha, hakhe ba tangwi rules follow khlaijak ya wngna nangkha. Borok to jehetu borok je strike TTAADC o borok je area o je bon dakmani abo borok saklaimani je hai khe rules no follow khlaiya khe tangwi chwng tini obono kok sanai je, thani norok nugwi mankha kaisa potrika o bo norok songbad o je news o bo nugwi mankha je tamo chini haste haphang ni CM chini Doctor Manik Saha bo samani tongo je tamo hwnkhe je peacefully chwng abono je support khlainai tei mane pailainai hai kheno peaceful thangthwng je strike dakjakmani 12 hours ni bagwi borok peaceful no wngthwng hwnwi chwng bini o barta ni twibo chwng khlai mankha. Phiya ba tini chwng oro kubun juda, kubun hai khe juda khe nugwi mankha chwng tamo tini Longchai Valley bai khopjak je Monu railway station o kwbangma lukurok phai sokphaijak tini oboni bisingtwi tini chwng chini mangpili bisingtwi srai srai khe nugwi mankha tamo je malkhung kolok khumni phai sokphaimani aboni bisingtwi tini chwng nugwi mankha je rules no follow khlaijak ya, hakhe ba strike no manijak ya. 12 hours ni bagwi TTAADC ni area ni bisingtwi je dakjakmani 12 hours abono manijak ya, hakhe ba rules follow khlaijak ya. Norok nugwi mankha na dara sida phatar ni je train phainai norok ani bwskango nugwi mankha na o train oro phai sokphaijak, aswk Agartala ni simi phai tongo, bono atkaijak ya, hakhe ba bono naikoljak ya ni bagwi tini rules follow khlaiya, guideline no follow khlaiya ni bagwi tini oro Monu o phai sokphaijak, abo hai khe lukurok hami thikjak, lukurok kha nangwi tabuk bachalaijak. Tangwi TTAADC o je rules follow je strike dakjakmani tangwi mani ya wngna nang, abono tabuk borokni swngmung, tabuk norok ani on camera, on spot o norok nugwi mankha na je ADC area o je bon dakjakmani tangwi manijak ya, hakhe ba tangwi Tiprasa rokni sentiment no bujiya wngna nang, nijini sakni chobani bagwi, nijini mani kok, nijini existence je manthani bagwi, hakhe ba nijini sinimung kwmai thangnai khe, hakhe ba nijini tongthai sakni narwkna bagwi je choba khlaimani bubagra, hakhe ba abono twi tangwi tini guideline hakhe ba je follow khlaiya, hakhe ba mani ya wngna nang strike no. Norok yang obo direct sida o nugwi mankha na, o torjum khaijak, norok malkhung phai sokphaijak, obo khe local train. O train o phai sokphaijak, nai di, yang bai yang train no tongo, yang bo tongo, yang bo tongo, norok nugwi mankha na. Yang bo train phai sokphaijak, belai tabuk Monu hospital tong phaijak, tabuk lukurok twrwk twrwk tei oro bangwi tongo, tangwi hingkhe o train o, o je malkhung kolok thangmani bisingtwi ang belai no Monu railway station o belai no tungphla laijak, abono tabuk lukurokni tabuk hami thikjak, kha nangjak, tangwi hingkha khe, tangwi omo hai khe sal brum brum Tiprasa rokni chobani bagwi borok jephuru phano strike dak khe bon rwkha, bon dak rwkha khe, tangwi haste haphang, hakhe ba jekunu je tabukni haste haphang tongnai rok tangwi peacefully waisa phano chwngno khlaina rwya, hakhe bo strike no mani ya wngna nang hwnwi borokni kha o swngjak, chwng norokno obo hai mangpili bo phunuknai je tini tangwi obo hai khe mani ya wngnani nangkha, lukurokni khuktwi bo khnana thangnai, borokni dara sida borokni khuktwi bo khnana thangnai, tini borok jeta borok oro achuk picketing oro hakhe ba borok ani mangpili o lukurok oro yang bo mal paijak ya ukuluk bwkhak o tini jodi oro achukjak ya tini oro kebo khorang tisanai tongla khamu abono norok khe nugwi mankha na nai di. Dhormo no, Silchar to Agartala train thanai, Silchar to Agartala ni train rok phai tongo, norok nugwi mankha na o jaga mangpili dara sijak norok no ang khaising phunuk kha Monu railway station ni je bwkhak tei je lukurok tamo jwngjal o kwchai tong abono twi norok nugwi mankha na chini o live telecast ni bisingtwi norok no hai khe chwng on spot o phaiwi chwng phunugwi tongo. Tabuk belai no Monu railway station o tongkha, TSF jawan bangrwk bangrwk tamo borokni tamo tong, borokni plan tamo tong, abono borok tabuk swngmung, akhe chwng obono borok kok samung panda nuk tongo, chwng o lukurokni peaceful khlai thani, hakhe ba strike dago thani borok tangwi mani ya wngna nang, abono tabuk o lukurokni kha o swngmung achaijak, lukurokni kha o mithikjak, abono chwng borokni khuktwi bo khnana thangnai tei khwrwngnai, borokno chwng, norokno chwng phunukna bo chai tongnai je borok tangwi tini o strike bai wngma tangwi strike mani ya wngna nang, tabuk naimwthang rok tamo step naharno abono twi borok bo bokhorok gami laijak, bokhorok chabwi malai wngwi tongo, police prosason rok tamo khlaino abono tabuk borokni uansukmung. Norok nugwi mankha na ani mangpili o norok nugwi mankha na nai di. Borok nijini sak baithangni banchina bagwi ya, nijini sak baithangni bagwi ya, future ni bagwi, next generation ni bagwi borok choba khlailai tongo. Existence, survival, nijini sakni banthai banchina bagwi borok tini hai khe teibo bodol bodol phai sokpailaijak, abono norok nugwi mankha na ani o mangpili ni bisingtwi. Naidi borok tabuk achuklaijak, ekbar oro picketing khailaijak, dol dol achuklaijak, satung tungmano tongo hingya karwi, je kok borok hingya karwi borok bachalaijak. Oroni o koi ekjon leader bai bo kwrwnglai tongnai. Sir, lamsogo puila no chini Delhi Koktwma ni mangpili o, tini je chwng nugwi mankha oro picketing khaitani, belai no tungphla kha, hai khe ba tungphla kamphala kha. Chwngni malkhung phai sokphaikha, malkhung kolok tamoni bagwi borok rules follow khaiya, hai khe ba tei guideline no maniya, strike no twi. Puila no hambai nini news channel no. Chwng tabuk Monu railway station platform, Monu platform bachajak. Abo chwng miyani simi no chini je centrally decision, centrally je party ni chini je decision, miyani simi no chwng notice khai kha je. Now speak English. Still, from yesterday we have already given notice to the railway masters, DGM, that today there will be a strike one for 12 hours from 6 AM to 6 PM. So why the GM of this station, why he did not understand or he did not get any notification? We have already submitted to the station master that today the train, even the route, this buses and all vehicles will not run today, at least for 12 hours. This is for our Greater Tipraland demand. We are demanding to the central government, we are not with the state government. So today we are from 6 AM, our supporters have gathered here in Monu platform. So till up to 6 PM, we'll be staying there, not only in Monu station, in our road side also, in the offices, also in the bank, all are, we have given the picketing. And so we request to our people, to our warriors, it will be a democratically a peaceful bandh, no violence, no any hazardous will not take place. So we, on behalf of our party, Tipra Motha, even this bandh should be a peaceful, not violent, not violent. We are not against of any party, any. We are demanding for our fundamental rights. We are demanding for our constitutional solution. So we appeal that today bandh, it will be a peaceful bandh. No any party, no any going on, so that we want to give message to our Modi ji and Amit Shah ji. Please, please see the matter of our community, because we are fighting for our fundamental rights, we are fighting for our constitution, we are not against of any party. Thank you, sir, for message. Norok khnaima khna chini sir ni khusi bo norok je wng tong, norok je tabuk Tiprasa rok je manai soktai ni bagwi borok choba khlailai tongmani, tabuk bo hai kheno borok teisa bwskango achuk bai nang thanglai kha. Tini belai no tongphlaijak, oro malkhung kolok rok tangnai hai khe mani ya rules no guideline follow khaiya khe tini borok no hai khe sokpai nang kha, abono twi tabuk belai no oro tongphla gaphla wnglai laijak, norok chini tala sidang mangpili ni bisingtwi nugwi mankha na, kwrwngwi tongdi chwng norok bai, kwrwngwi tongnai, phunugwi tongnai chini o Delhi Koktwma ni.